Plei, plei wĭl, đăm. Tăt ƀe kâo soh. Ŏng thâo anai nè. Mơ̆ng anai. Ƀing ñu giŏng yơh. Ƀing ñu giŏng yơh. Ƀing ñu giŏng yơh kâo lĕ. Giŏng yơh, mơ̆ng kla. Mơ̆ng kla mơ̆ng anai ƀơ̆ng, ƀơ̆ng rau gơ̆ yơh mơ̆ng ƀơ̆ng. Peh rau mơ̆ng tôm anai. Mơ̆ng anai ƀơ̆ng rau ngŏ dah. Lĕ. Tơdơi kâo quay dơ̆ng hŏ. Kâo quay kâo dơ̆ng ih ĕp phim kâo dơ̆ng hŏ. Quay wơ̆t anai nô. Ngă dŏ hăng đa. Anai quay thŏn. Dŏ, dŏ, quay. Anai lĕ quay thŏn anai. Gih wơ̆t. Ƀuh lĕ hiam, hiam, YouTube pô hiam. Hông Pho hă anai jă? Hông Pho. Ih hơpă tăn anai jă? Vlog kơ ta, vlog kơ ta. Vlog iu deh, vlog anai. Ngă thơ jă. Hiam ta lĕ ngă thơ, ngă jăk anai. Čŏk kơ đăng ký dah. Čeh dơm anŭn ngăn anai. Yă, lĕ čem. Mơ̆ng giŏng ta, dŏ ta quay, ta kơ đăng ký klah anai. Mă dơm dơm thơ anai. Quay, quay anŭn lĕ, lŏ lŏ. Heo, heo, quay, quay anŭn. Hă? Mơ̆t lĕ hiăp lu kơ tĕt tŭt bơ̆t. Tâo kơ lă. Anai ngă kơyâo ñu jĕ. Kơyâo ĕp hơnai ƀing ƀa lĕ jăng lĕ klăk mơ̆n. Pơtă ñu hlơ̆k anai, anai kuah dŏ anai anai. Đơmơi anai, prai. Kơ ñu hil đơi. Sŭp liu kơ anai phao bơ̆t hăn. Kiăng dua hăn phal bare bare mơ̆ ta. Anŭn anŭn mơ̆ ta. Ngă bare. Kăn dua. Ơi, gra dah, mă tơ gra dah. Kŏ, kŏ. Wah, lăp nuin kơ. Ging. Anai, dah biă. Wah, nong ngă klă anŭn lơi. Ê, nong rơta. Bi tam kơ. Lăp leng lĕ. Lĕ kơ kơ hiăp anai. Anai lĕ kơ hiăp. Quay thế, cái quay lại quay bên thế. Pă čô anai ƀơ̆k dŏp anai, anai mơ̆n anai. Anai mơ̆n anai, anai. Ơ, mơ̆n anai, anai. Quay, quay, ƀơ̆ng anai. Hăm? Tŏ kơ mua lĕ. Tŏ brơi. Tŏ brơi. Ơ, mơi hyu lah. Mơi hyu lah. Rĭ, mơi rĭ, čơni ñu. Anai, anai, anai. Tơmon hă đa hă? Pê pê đa đa đa. Ya, anăm ƀơ̆ng anăm yŭm mơ̆n đa. Anŭn ta dŏ anŭn yang thâo rai ta. Anăm kơ ƀơ̆k khĭn ñu. Anai, anai, reng lĕ anai, năng đưng phưng lĕ. Sai, sŭp, bánh mì, ñăm, nu lĕ mơtam anai. Dŏ ñăm kan ñu ƀu mơ̆n anai. Anai, teh boh anai, yua anai. Boh anai, anai teh boh. Sai brơi, ya brơi, anŭn. Ƀơ̆ng krê ƀâo hŏ. Yang kơ mŭt ră anai, ta yua tơ tơ mơ̆n. Anai. Anai, tai ak anai. Anai, anai, anai. Gai gong anai. Gai gong anai. Mơ̆ kơ gai khai gong anai.